來看法國高級的精品赫瑪斯的柏金包，第一跤嘛是全世界孤一跤，是佇1984年生產的。這个跤蠓昨昏佇法國的巴黎，以700萬歐元，大約是新台票2億4千萬拍賣出去。講對啊，講落去確定成交，現場逐家拍噗仔。法國精品愛馬仕的鉑金包，第一款原型包，佇法國巴黎蘇富比拍賣場以700萬歐元換算台票2億4千萬的價數拍賣出去，拍破原本51萬外歐元台幣1500萬的紀錄，成做史上上懸價。 This bag is like my son. So you know when your son goes to the university, you say, "Congrats, you will be the best." So now I can tell you, you will be the best. It will be perfect for your second life. 這个烏色皮料的鉑金包起標價數是100萬歐元，毋過喊價喊誠緊，遂喊到上懸價。鉑金包是愛馬仕佇咧1984年設計的包仔型，伊長期蹛佇咧法國的英國歌手珍珀金號名，是珍珀金親自用過第一个原型的鉑金包，所以才會遮爾珍貴。伊佇1994年共這个鉑金包捐予法國愛滋病慈善機構，2000年予巴黎收藏家凱撒琳買去。珍珀金佇咧2023年過身。 I thought it would be $1 million, and the fact that it went for 8 USD is shocking. I'm still in shock. I think it's the craftsmanship. I think it's the design. I think it's an icon of our time. It's definitely it tells the story of the Birkin and it tells how the Birkin was born. 拍賣才10分鐘就結束，總共有九個人出價，上尾是一位日本的收藏家買著，總成交價數包括買方的佣金、commission，總共是860萬歐元。公視新聞綜合報導。